Amen. Good morning. Welcome once again to Semper Fidelis Gospel Time. We're glad that you could join us this morning. Today I have right here beside me Dr. Hawthorne, your teacher. Dr. Hawthorne, the last time we were together, last Sunday morning, we heard of how Jesus was rejected by the very ones he came to redeem. The Bible put it this way in the Gospel according to John, chapter 1, verse 11. The Bible said, "He came unto his own, and his own received him not." That seems to be a very frightening statement. Does the Semper Fidelis Gospel have any words of promise of another opportunity? Yes, that's right. The Semper Fidelis Gospel, the always faithful Gospel, does have a great promise, even to those that have turned away from Jesus, don't want him, those that have rejected him. For, yes, in verse 12, you'll see a great word there, just three-letter word. And that word is "but." So they turned him away. But God said, "Even if you did turn me away, I'm going to give you another chance." Amen. And so that's a great word, "but." Just a small word, but when it's used in the Bible, I mean, it tells us that God is going to change things. He's going to change things. And then talking about people that turn Jesus Christ away, I mean, everybody has done that at one time or another. That's right. I've done that. And you've done that. And everybody that's listening has done that. But God has words of encouragement, great words. And I find over in the book of Colossians, in the first chapter of that book, that God is writing to some people that at one time had turned Jesus away. They didn't want him. And here's what God's word says. It says, "And you that were sometimes alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now hath he reconciled." Now, if that's not a second chance, I don't know what is. I know it sounds as though God is saying that although the first time I offered you this gift and this love, you turned it aside, there's still another opportunity. I still love you, and I still want you to come back to me. Yeah, that's exactly what it says. Oh, that's wonderful, isn't it? That's wonderful. It really is. I'm so glad that I can tell you that God doesn't turn anybody away. I mean, we turn him away, but he's always standing there with his arms out and open hands, ready to welcome us. Amen. That's so encouraging. And Dr. Hawthorne, thank you for helping us to introduce the lesson today, the message that you have for us from God's Word. And it's so wonderful to know that although we as human beings tend to hold grudges and really become hurt when people disregard us or reject us, that God, through his Son Jesus Christ, loves us unconditionally, and he's willing to come back and say, "I still love you, and I still want you to come back to me." Now, I'm going to sit down, I'm going to be quiet, and I'll just introduce today's lesson, the Acts of the God-Man. This is the third in a series that Dr. Hawthorne has begun, and we trust that through the radio outreach of First American Baptist Ministries, Semper Fidelis Gospel Time, that people will come to know that Jesus Christ loves them. Dr. Hawthorne, continue with your lesson. Thank you. Oo, ákee ląą shiyé. Jónzónígo ałhił nahosiil nid'ááłts'íísígo ndi. Ákogo jóót'áo nashidéékid. Jód'íí Jesus niihooka'jį niyaayę́ę dąą t'áá hóhodine'é baazhníyáago hana'yáát'éí bił'íísjání ájiilaago doo dahoniizį́į́' da. Jó ákogoosh da t'áásh ákódaat'éígíí Diyin bi'inaí danilínígíí dat'ááshí bá ahóot'igo át'é jóníigo shiye' náshádę́ę́łkid. Jóshiye' doo danébizaa doo idiits'á da'ákon dayíhooł'aa. T'áá hadooshį́į́, t'áá bíko doo náhálnihdooleeł. Áko lá t'áá náshádę́ę́łkid. Áko jó áádę́ę́' t'áá náhadeeshdzihígíí, díí náshádę́ę́łkidígíí bich'į' hadeeshdzihígíí, t'áá shí shinse'íkeeshígíí binahjį' hót'é dideeshniiłígíí éí doo beeshá haz'ą́ąd. Hádá shí t'éí iyá ni'iyiisíí. Doo shí t'éí iyá baahígi áníiłiinshłí. Azhą́ yistáá yáandi ákondi jó ats'íís wolyéi, ats'íís wolyéi, éí baahígi ít'éi, t'áá diindi yee hadít'éego át'é. Azhą́ yistájíí yáandi. Áko t'áá shí beebaanséskeesígíí beehadeeshdzihígíí éí dooda' íishjį́ doo bee haz'ą́ąd. Ákondi náshádę́ę́łkidígíí éí t'éí iyá Diyin bizaad biiłdaasdzo. Jó na'ídíkidígíí t'éí hót'é lá. Dadíí Jesus Christ doo deeniizį́į́'ígíí bi'inaí danilínígíí éísh t'áá bá ahóot'i yistáhii dooka. Jó éí na'ídíkidígíí ít'é. Ákogo Diyin bizaad hóní éí t'éí iyá John bik'ehgo hani'yá'át'éehii wóltah iłá'ii góne' doo saadałgééʼ dah naazhjaa naakits'ą́ą́tah góne'. Saats'í dí áłtsé dasi'ánígíí saad bee ál'į́įnii táa'go ałkééʼ sinil. Ákogo saad áłts'ísígíí át'é. Biligą́ąg zaak'ehjí, but, jóní. Áádné bizaak'ehjí t'éí iyá ákondi, jóní, ákondi. T'áá lá aaníí shits'á nóhkaini. T'áá lá aaníí shi'inaaʼ danołííndi. T'áá lá aaníí doo dashinoozį́į́ʼ dandi. Ákondi nihá ahóót'igo íishłaa jóní. Áádóó hónáádí'ní náánáłahgii. Naaltsoos Colossians bee bidójį́ íishjį́ éí hani'ániid a'deet'ání bee bidójį́hígíí biiłdaasdzo. Colossians wolyé íishjį́. Áko éí t'éí iyá wólta'ii łáa'ii góne' doo saad ałkééʼ daasdzohígíí éí t'éí iyá naadiinłaʼ góne'. Áádóó naadiinłaʼ t'áá bítséédą́ą́ʼ dóó t'áá bikéé'dę́ę́ʼ nááná. T'áá éí bídadę́ę́t'i. Ákondi t'áá łá'ígíí yídééshtaʼ. Hóní áko nihí łahí yę́ędą́ą́ʼ shits'á nóhkai. Shi'inaaʼ danołíí nt'éé. Anaa'ík'ehgo shaantsídaahkees nt'éé. Áko doo daats'ídígíí éí áájį́ áko daat'éhígíí bee nihe'iinaʼ dayínółt'ééh nt'éé. Ákondi k'ad'éí iyá k'é náhásdlį́į́. Áko jó na'ídę́ę́kid yę́ęni'ígíí éí t'éí iyá that Jesus Christ doo jiniizį́į́ʼgóó dat'áásh há ahóót'iʼ dooleeł. Áko Diyin bizaad áníigo, ooʼ, t'áá nihá ahóót'iʼ shik'ida'dohtą́ągo doo nihí ánóht'éhígíí bik'ida'dohtą́ągo nihá ahóót'iʼ. Jó ániit'éhígíí níłch'i Diyin nilį́įnii nanihiiłną́ągo t'áá lá aaníí shí áshidi'níí lá baahígi áníiłiinshłí. Áá lá aaníí baahígi ít'éi anéyee ni'iiléé lá. Áko éí doo sháts'ídígíí át'éeda. Jiniizį́įgo Bits'ą́ą́dzi ńjíbał Jisūs bich'ijígo dashdiighá ákógo. Bizhi'ígíí jíízhi'go shijeí bihináá. Iina' doo ńt'íígíí shihdíílééł bizhdííniidgo éí ákódei óhólníihai didoo'ááł ákógo óhólníihai diní'áago t'áá la' aanii jiniizį́į'go bich'į ázhdííniidgo. Iina' doo ńt'íígíí hwii yidoolééłgo át'é áko nige' shoo bits'ą́ą́dzi dashdiiyáago díí chiidáá diyę́ędą́ą́ t'áá hóhgo dine'é danlínígíí ádaatsaaiyę́ęni'gíí t'áá ákójeiidzaago jodoo dahoniizį́įʼ da bá hádzilígíí át'é ts'íídá bá hádzilígíí biishdoogááł. Bá dahadzilígíí biníí'í góne' kéé hójit'į́į doole'eł. Áko éí bá hádzi dishnínígíí jó Jisūs doo jiniizį́į'go doo dabizhdííniidgo éí doodago át'ah nááná shiłnááhóóni'go da áłtsé baa nitsídeeskis ákógo índa aadę́ę́' shihiná bidideeshniił jiniizį́į'go iina' wolyéii. Hahgo ndoot'ihígíí doo nihiłbééhózin da át'ah i'í'ą́ągo abinígo yiską́ągo iideeshłąął jidííniidgo áaji' ákódoołzhishígíí doo báhózin da lã'ágo shį́į́ éí ákódaadzaa. Jisūs doo deiniizį́įʼ da ákondi ha hodaye'e nááná sháhwiidoo'aał baa iideeshłiił dazhdííniid. Ákondi t'áá doo éí baa hoolzhííshgo hwe'iina' ndaazt'i daazlį́į́, háázhí dajizlį́į́. Bá hádzid góne' lãah áhóne' dajizlį́į́. Áadi k'ad dahojílɔ́, kéé dahojít'į́. Éí ákót'é ííshją́ą́. Áko díí bí nít'éiyá baa hodoonihígíí John bik'ehgo hane'yá át'éhii wolta'eilhá'ii góne' doo saadał kéé dahnaazhjaaígíí hashtą́ áadah góne' ííshją́ą́. Ákogo éí hóní át'ah yee ádaadiishiiyeed, áshii ádaadiishiiyeed. Áko announcementígíí t'áá doo ííshłaa da lá éí deeshłííł. Áko ch'ínlį́į́jí adinidį́į́n, ts'íídá nitsaago adinidį́į́n. Éí t'éiyá July 7th. Ts'íídá áhóne' díí adinidį́į́n tso. Ts'íídá yéego nihik'iji adinidį́į́n doole'eł. Áhdishnínígíí Blessing Way Baptist Church ts'íídá bidziilgo yéego dinahgo hadoolwoł. Missionary Pastor Timothy Clements doo yiłnaa'aashígíí yiłsikéhígíí éí shinálí át'éego áadi nihiłhólǫ́ǫ doole'eł. Damío góne' neeznáadi oolkiłgo hanáhálwo' doole'eł, áadi damío ná'oodleełgo. Ólta', ódaho ólta' ha'nínígíí high school éí t'áá yę́ędą́ą́ áázhí kinsi'ánígíí bii ólta' łeh ńt'éé áhóne' áłah ńdaahdleh doole'eł. Old Chinle High School Gymnasium. Éí ákót'é ííshją́ą́. Áádóó ná'éłdóó kojí baa hastł'ah holyééjí. Áázhí t'éiyá missionary Jerry Baker, July 14th góneʼ áadi nihiłgółǫ́ǫ dooleeł. Áadi shį́į́ sóhdizin dóó diyin bizaa bee na'nitin hadoolgół. Éí dóó ts'ídá bidziil woo ts'ídá dinaahígíí yít'éo áázhí niháhółǫ́ǫ dooleeł. Béédałį́ bił dahonohłǫ́ǫ dooleeł. Éí kót'éé ííshjaa áádóó t'ááhłá'ó nááná éí ya Vacation Bible School July 15th góneʼ t'áá da'níłts'ą́ą́'gi díkwíigo shį́į́ hastáá tsosts'idze bíí náást'éigo daats'í hadadoolgół. Áko áadi ííníłts'ą́ą́gíí shíyeeké hisht'ínígi ts'ídá biníí góneʼ łaʼ nidoot'áá, łaʼ hadoolgół. Nínízin ládą́ą́ éí áádę́ę́ kodíílni. Áko t'áá nihá'ákót'ée dooleeł. Nábóhoneedzą́ ííshjaa éí ákót'ée k'at'ée ya diyin bizaadi. T'áá éí dą́ą́ daastsóhígíí ííshjaa nihá'íishłaa. Honí hwééh ájóobaʼ doondinéeshgo hwii'hółǫ́ǫni t'áá níiłtso nihiłk'e'ąą ndilzhiishgo niheenídahoodleeł. Háálá bee haz'ą́ą́nii éí Moses binahjį' ádaat'í ndi ájóobaʼ ndit'á t'áá aaníinii éí Jesus Christ binahjį' niheehazlį́į́. Diní łah da haada da doo diyin God yiyiłtsą́ą́ da. Biyi t'ááłá'í bá yizhchínígíí éí ataa n'lį́įnii ádíyołt'ąą éí t'éí yá ájít'éígíí haaj'í honí á jóníílá. Ákódíji áłtsé, ákódíji dayíiltkaʼ dooleeł. Hayé hazhóó dadíniil'įįd. Jó honí hwééh ájóobaʼ éí t'éí yá ts'ídá dooneełdįįhgóó ts'ídá dinaahígíí hweehółǫ́ǫgo bíla'isłaii yaantsékeesgo azhą́ doo dahoniizį́į́ʼ dandi. Ákondi hwééh ájóobaʼ dooneełnéígíí bił ííshjání ájósingo. Ákogo éí binahjį' hwééh ájóobaʼ n'lį́įnii bił béédagodoozįįł azhą́ doo dahoniizį́į́ʼ dandi. Áko honí áłtsé yę́ę dą́ą́ hani'sání biiłdaastsóhígíí éí t'éí yá Moses bibee haz'ą́ą́nii bee bi'dójí. Éí dą́ą́ t'éí yá áhát'ínígíí k'ehgo binahjį' habąąhígíí yít'éí doo haandít'áá dandi. T'óó náháháh bik'ehgo t'óó hábik'idiit'á nahaalan obaantsé'íkees ńt'éé, t'óó áłtséédígo hábik'éstikiʼ łee ńt'éé, doo hak'íji'yisdzóh da łee ńt'éé, t'óó áłtséédígo. Jó éí dą́ą́ t'éí yá náada'iinii łee ńt'éé. Ákogo éí t'éí yá Moses bibee haz'ą́ą́nii biyaagii da'íldéé ńt'éé. Áko éí áájí náada'iinii yéeni'ígíí jó éí hót'áo t'áá éí dą́ą́ bee haastsíí éí diyin biyi t'ááłá'í n'lį́įnii, diyin bidibéiyázhí n'lį́įnii, Jesus Christ. Jó éí hani'sání biyi daastsóhígíí éí t'óó chaha'ohígíí daat'éé ńt'éé. Chaha'oh bik'ehgo joogááhgo joodlą́ągo. T'áá aaníí tsin íí'áhíjį' azhdoogááł. T'áá aaníí bee náada'iinii yéeni' dibéiyázhígíí chaha'oh át'éego bik'ehgo joogááhgo. Ts'íídá aanii diyin bidibéiyázhiinliini bik'izhdoogaał. Jó éí hót'ééh azhą́ Moses bibeehaz'áanii biyaagii da'íldééhłee nt'e. Áko k'ad'éíyá t'áá aaniinii éí Jesus Christ binahjį niheehazlį́į́. T'áá aaniinliinii Jesus Christ binahjį niheehazlį́į́. Jó naadi'ní áko éí t'áá aaniinliinii Jesus Christ áhpidi'ní. Haaláá Jesus Christ doo biyooch'į́įda, doo t'áá doole'é neił'inda. Ákogo bílá ashla'iiniidlį́į́nii doo ákódaliit'éeda. Aaniinii doo bee hadidíniit'éeda. Aaniinii bee ha'doodzíígíí bee ooldah dooleełígíí t'áá hazhó'í doo daniidzinda. Łata't'éíyá áhót'áo nihe'iina'daíniilt'ééłee aaniinii k'ehgo. Ákondi nihíd'éíyá doo aaniinii bee hadidíniit'éeda. Jesus Christ éiyá aanii wolyéí jilį́. Ts'íídá t'áá aanii, aanii wolyéí jilį́. Áko ts'íídá t'áá át'é yee hahaasdzíí'yéeni'ígíí nihadaasjohígíí aanii ádaat'é. Éí hót'ééh íísjá nihíd'éíyá hadahiidzihgo łahda saad doo aanii bídadéét'i'ígíí bee hadahiidzihgo át'é yooch'į́įd éí t'éiyá łikango baa nitsíikeesłee. Doo shį́į́ t'áá áłahjį éí hódaat'éedandi. Ákoni éí hót'áo bílá ashla'iiniilyéí ats'ísii bik'ehgo dahinii'nánígíí, ats'ís bee dahinii'nánígíí ákódaat'éí nihiyi'siláago át'é Jesus Christ jígo t'éiyá. Ákót'ééh doo bii'siláada. Áko iijoosdląą'go iina'doonít'i'ígíí hwii' hólǫ́ǫgo ákogo díí doo aanii ádaat'éí, yooch'į́įd ádaat'éí, doots'į́įd ádaat'éí, t'áá a'óhgo ha'áyóhsingo át'é. Éí hót'ééh íísjá diné łahda haadida doo diyin God yiyiiłtsą́ą́da jóní. Éí hóniit'é, háísh diyin God yiyiiłtsą́? Łaakó dajinìíndi diyin God shich'ihaadzíí dajinìíłee. Doo hót'ééda diyin God doo hach'ihadoodzida. T'áá saadígíí bee jididoots'į́įłígíí doo dooniiłda. Ákondi ła' éí hót'áo diyin God shich'ihaadzíí daaniiłee. Éí doo hót'ééda íísjá, nádę́ę́'di doo hót'ééda. Shą́ diyin bizaad ániigo Hebrews biihdaasjohígíí k'ad'éíyá Jesus binákáágóni' diyin ayóot'éí nihich'ihanádzihní. Áko áhyiłnínígíí éí t'éiyá bizaad nihadaasjohígíí binákáágóni' doo binahjį diyin God hanádzihgo át'é. Áko hóní diné łahda haadida doo diyin God yiyiiłtsą́ą́da. Ádin doo iish'į́įda diyin God, Jesus Christ éiyá ńílch'ík'eh jígo yish'į́, yish'į́įgo sha'áyiilaa. Éí áhót'ééh íísjá. Ákogo k'ad'éeyee niha'deet'ánígíí áaji' é'éilkeed. Áko t'óó aháshini' nihidishníiy dooleeł. Ayóo ánihíínís'nik hodǫ́ǫ́ láanaa nihánsin. Jesus badi'íídóhłii naanihididoochííł. Ge'sho díí bee dahniigo díí jídaíínóhkááh dooleeł. Diyin ayóot'éí God nihaajoozba'. Ayóo ánihó'ní biniinaa. Ahalane'e shidine'é k'ad'ałch'įʼ ándoolní. Semper Fidelis Gospel Time. Semper Fidelis nihidishníi dooleeł. Dóó, God bless you. Amen. Amen. Dr. Hawthorne, don't leave just yet. You know, we began this message today by saying that, according to John chapter 1 and verse 12, Jesus came into his own, but was rejected. And then you pointed out very correctly that the word continues and it gives that three-letter word, but. When it says, "But as many as received him, to them gave he the power to become the sons of God." I'm reminded of another verse that carries with it that same promise. We find that over in the book of Romans, in the 6th chapter and verse 23, where the word tells us that the wages of sin is death, but the gift of God is everlasting life. Isn't that just as promising? That's a great promise. And how great it is, how wonderful, how encouraging it is that God should keep on speaking to us. Amen. Even when we turn him away. And he gives us promise after promise, telling us that even though we choose the wrong way to walk, that there's a right way. And he says, "I'm that way. I'm the way and the truth and the life." I mean, it's a matter of life and death. And he says, "Choose life. I'm the way." Choose Jesus Christ. Yes, that's right. Amen. That's right. Well, thank you for staying a few extra seconds. We've got probably about 30 seconds, and I'm so thankful today that Jesus gives us a second chance. But we can't leave today without really stating the truth that after this life is over, when we die, there is no more second chance. God bless you. Jesus loves you, and he can save you. Semper Fi.